Primavera, primavera. Txeu algen ta konsidera primavera komu kel stason más bunitu di anu. É na primavera ki plantas di txeu tipu ta da flor i lugaris ta intxi di kor i ta dexa rua, kanpus, parkis ku jardins rei di bunitu. Primavera ta ben dipôs di invernu i antis di veron. Stason di anu ta kontise pamodi Téra ta inklina pa sól i ta jira na vólta di sól. Kada stason ta kumesa na un data spesífiku. Na primavéra, dia ta bira más kunpridu i noti más kurtu i tenperatura ta bira más altu. Tanbê ten txuba na primavéra, pur isu nu pode odja txeu tipu di flor sima jirasól, tupilas, rózas, orkídias i otus. Komu primavéra é stason undi ki plantas di txeu tipu ta da flor, kes animal ki ta leba pólen sima beja-flor i abelha ta trabadja más txeu i kel-li ta kontribui txeu pa kes planta da frutu na ténpu sértu. Nu pode odja ki ti mésmu animal ta aji di manera diferenti na primavéra. Pur izénplu, txeu di es ta sai di ses braku na txon ô na rótxa i ti alguns ta sai ku fidjus. Pergunta, Pamodi ki primavéra ta kontise? Na ki ténpu ki ta kumesa i ta finda primavéra na sul i nórti di Ekuador? Kuzê ki ta kontise na primavéra? Modi ki abelha ku beja-flor ta trabadja na primavéra i kal ki é rezultadu?